kuv yuav rov qab tuaj tham txog ib tsob tshuaj yom. Tsob tshuaj li uas kuv thaij duab ntawm no, tiam sis ua ntej no thov zam txim rau cov uas twb txawj txawj lawm, tseem txawj tshaj ntau yam zoo ntau yam dua uas qhov kuv paub thiab. Tiam sis kuv muab tham me ntsis raws li qhov kuv paub xwb, zoo li tsob tshuaj ntawm no zoo nkaus li kuv twb saib saib lawm, tiam sis zoo nkaus li tsis tau pom muaj neeg tso sub los xyov yog muaj cov laus twb ho muab tso rau qhov no ua ntej lawm rau hauv YouTube lawm, tiam sis kuv kuj tsis pom thiab yom. Zoo nkaus li tshuav tsob tshuaj no tsis tau muaj neeg pom tso rau hauv YouTube li. Hnub no kuv thiaj li muab thaij tso rau hauv YouTube no rau sawv daws tau saib yom. Kuv tham raws li kuv kheev siv thiab kheev paub xwb yom. Tsob tshuaj ntawm no mas nws zoo rau tus tib neeg hnoos hnoos thaum niaj thaum xyoo yom, hnoos tsis muaj lub caij so ntawd na yom. Es koj muab khawb coj mus lub hauv paus li uas kuv thaij cov cag ntawm no na, coj mus muab cov nplooj pov tseg ces txiav pov tseg ces muab lub hauv paus coj mus ntxuav dej huv huv ces mam li coj mus rhaub rau hauv ces haum, dawj li uas peb lub hauv paus los plaub lub hauv paus cov kom txaus rhaub haus coj rau hauv lub hwj kais ces mam li coj mus rhaub kom npau npau ces mam li haus. Koj haus li ntawd thaj tsam li ib as thiv ntawd rov mus lawm ces koj yuav zoo zuj zus mus li na. Tsob tshuaj no na yom, kuj yog ib tsob tshuaj zoo heev thiab rau qhov txhua txhua xyoo mas kuv kuj pom cov niam cov txiv uas lawv txawj tshuaj ntawd na lawv kuj khawb tsheej hnab tsaj xa tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm thiab. No kuv muab tham me ntsis li no tso rau hauv YouTube los ho thov zam txim rau ntawm cov niam cov txiv cov kws tshuaj uas lawv ib keev ib txwm muab coj mus muag me ntsis tej ntawd. Tsob tshuaj no ces piav ib los li no thiab yom. Tsob tshuaj no ces nws muaj nyob rau tej qub teb los tej qab kev qaum kev uas hav puas khab tsawv tej ntawd xwb na. Muaj ntau ntau kawg nyob ntawm tej taw av li ntawd xwb. Ces peb haus tshuaj Hmoob no no mas muaj tej yam mas koj haus me me xwb kuj zoo lawm no na. Tiam sis cov feem coob mas cov koj yuav tsum haus thaj tsam li xya hnub mus has ib tog hli rau muaj hli lawm tod. Yuav tsum haus ntev tsawv kom yus lub cev no thawm tshuaj li cov laus ib txwm hais ntawd mas thiaj li yuav zoo tam no na. Ces yog koj haus li thaj tsam li xya hnub ntawd lawm ho yus zoo li yus qhov hnoos ntawd na nws ho hnoos huj sim lawm no no ces koj rau siab ntso haus mus ntag no na. Kuv twb kheev ntsib cov kws tshuaj ntawd li uas kuv mus kawm kawm me ntsis ntawm lawv ntawd lawm, lawv yeej ib txwm tus twg los yeej piav ib txwm hais tias yog koj siv yam tshuaj twg mus ho yog li uas thaj tsam li tsib rau hnub los xya hnub mus ho yog hais tias tsis hnov zoo zog no ces koj yuav tau pauv dua tshuaj yom. Tiam sis yog koj siv hom tshuaj twg mus li thaj tsam li xya hnub ntawd lawm ho yog yus ho hub xwb tias yus lub cev ho muaj zog los yog tsis tshua hnoos heev lawm, los yog ho yog tej yam mob dab tsi na ho yog zoo zuj zus lawm no no ces koj rau siab ntso siv tib yam qub ntawd txhob pauv tshuaj mus na, kom mus thaj tsam li nto hli los ntshav tod ces koj thiaj li yuav zoo tau zuj zus mus no. Ces cov laus lawv yeej ib txwm tham los thiab. Ho ntawm qhov hnoos hnoos mas koj yuav tsum siv mus li xya hnub mus li ntawd lawm ho yog tsis tshua hnoos heev lawm no ces koj rau siab ntso haus cov no mus li tog hli los ib hlis thiab xwb ces koj tsis hnoos lawm no na. Yog no muab tham me ntsis li no, yog kuv niag tham nyob nyob tham ncaj ncaj lub ntsiab lus li no xwb yom. Yog nej xam los zoo tom tej qab ke tej qaum kev ces nej yuav pom thiab cov tshuaj no nws yeej muaj nyob rau qee thaj tsam thiab xwb na. Ces tus twg ho paub thiab ho pom tsob tshuaj no los muaj mob li hais los ho coj mus siv yom. Ho yog tias ho tus uas ho tsis muaj mob no los kuj ho lam mloog coj mus khaws cia yom. Ua neeg nyob no ces muaj mob ces qhov neeg muaj mob hnoos mob ub mob no ntawm yus lub cev ces yeej pab xab caj tsis tau li. ib xyoos tsis muaj mob los tej zaum nyob nyob ib ntus ho muaj mob. Yus tej neeg ne ib tug tsis mob los ib tug ho muaj mob li ntawd thiab no ces yuav tau, yog yus txawj lawm ces yuav tau mus sib pab thiab. Li ntawd yus cov Hmoob thiaj li tsis tshua muaj mob. Li ntawd muab tham tham li no tso no, tus ho tsis xav mloog no los ho thov zam txim thiab, yog ho tus ho xav mloog no los ho khaws coj mus mloog, ho tau siv rau yus thiab. Tham tham me ntsis li no xwb, ua tsaug ntau.